Eru búin að fara yfir fréttir dagsins, María? Hvað í fréttum? Já, herðu, það kannski fyrsta frétt bara að þinginu að Bjarni Benediktsson að tjá sig núna. Það var óundirbúnar fyrirspurnir. Já. Allir vildu spyrja Bjarna. Allir vildu spyrja Bjarna. En eftir vaxtahækkun Seðlabankans að þá eru allir spjóta á ríkisfjármálum. Já. Fjármálaáætlun kemur í næstu viku. Og menn eru að reyna svona þjarma á honum. Mm-hmm. Og sendir þrír sveinar til þess að spyrja hann, til þess að veiðan í gildur. Var Logi Einarsson, Sigmundur Davíð og Sigmar á Viðreist. Allir svona úr, sóttu að honum úr sikkur áttinni. Hver með svona sína hugmyndir ríkisfjármál? Já. Það svolítið svona núna, ég held að sé, ég veit ekki hvað að við getum eitthvað að hjálpa fólki með það, því að stundur láta menn eins og þú sé að tala svona hagfræðikenningar, mm-hmm. en oft eru menn bara að finna rök fyrir pólitískri stefnu sinni. Já, já. Við erum að reyna einhvern veginn að klekkja á andstæðingnum sko, óháð endilega svo mikið. Það alltaf lagi, að menn eru í svona, þetta svona, þá get hana tannan er í þingi, já, þetta þessi þáttur. En það er hérna mætti miðstæðanlegt að vera meira, þessu miðstæðanlega vanta debatti í samfélagi sko, frekar aldrei, ég ætla ekki að kvarta yfir sko að menn sé í debatti. Því að í því er, þá erum menn náttúrulega reyna á rauk sín. En það sem ég var að meina er að menn sumir tala svona að ríkissjóður sé að auka verðbólguna með því að hafa hallarekstur. Mm-hmm. Það er svona einkenning, hægri kenning. Og Sigmundur kom með hana. Mm-hmm. Og að sumir liti tekur Bjarni undir hana. En það er vegna þess að hann vill skera niður opinbera þjónustu. Hann er á móti að ríkið sé í opinbera þjónustu. Eða þú veist ekki alveg, ég ekki að segja hann alltaf að loka skólanum og sjúkrahúsunum, mm-hmm. en hann vill halda aftur að ríkinu og notar þarlegandi þessa kenningu sem að það alls ekki víst að við séum í slíkri verðbólgu að það gagni að hérna, skera niður ríkisútgjöld að þú dreipi verðbólgunum því. Það séu að verðbólgun hafa orðið til að það séu ómikið peningamagn í umferð. Það náttúrulega, já, já. Áskei Brynjar hefur komið hérna og bent á þetta. Þorvald Gylfason var hérna á mánudaginn og benti líka á þetta. Að það er til tvennskonar tegundir á verðbólgu mm-hmm. og það er ekki endilega víst að þú vinnir á þessari hérna verðbólgu sem á rætur sínar í sumliti erlendis og, mm-hmm. og með því að hækka vexti og skera niður ríkisskuld. Já, já, ég meina að það eru alveg nokkri skólar í þessum hagfræðipælingum og þeir eru ekkit aldrei sammálaðum þannig á þinginu alltaf. Það ég heldur þess ekki að færa eftir skólanum, sko. Nei. Ég heldur bara að noti vitni eins og þessi enginn að þeir eru hagfræðingur, sko. Nei, nei. En þeir bara grípa til ykkur hagfræðikenninga að þeir eru raunverulega að hérna að færa rök mm-hmm. fyrir sínum pólitísku skoðunum. Það eru eiginlega miklu snuður myndi bara sleppa hagfræðinni og verið bara að segja það. Mér finnst ríkið of stórt, ég vil skera það niður, já. Svo kemur Logi upp og segir, mér finnst það vera mikilvægt að viðhalda velferðarkerfinu, velferðaríkinu og ég vil styrkja stoðir velferðaríkisins. Og þá kemur Bjarni og segir, nei, ég er ósammála því, ég vil bara skera það niður. Mér finnst það bara hver ég að sjá sig, við höfum bara að hafa grunnkerfi, bjarga fólki svona hinu allra vessettu, en við höfum að skera niður barnabótakerfi, þannig að það sé bara fátækarstyrkur, skera niður þennan vaxtabótakerfi, svo það sé bara fátækarstyrkur, svoleiðis vil ég hafa þetta. Mm-hmm. Í staðan við erum alltaf að skýla sér baka einhverja hagfræðikenningar. Og svo kemur náttúrulega Sigmar frá Viðreisn og fyrir að tala evru núna, sem að er allt í lægi, sko, þú veist, þú mátt hafa skoðuna þegar við erum að fara í evru, en við munum ekki glíma við þessa verðbólgu í einhverju talum, við hefðum mátt að taka upp evru einhvern tímann áður eða við eigum að taka evru einhvern tímann setna, það kemur bara málun ekki við í núna. Nei, það er bara akkurat ekki hér og nú umræðan. Ég ætla að spurja þá hérna á eftir stjórnmála sérfræðingana sem koma hérna, Stefán og Jóhann. Já. Það reyti í þessu, sko, þegar hérna Kristrún, já. Lýsti því yfir að taka inngöngu í Evrópusambandið og upptöku Evru og setja til hliðar í samfylkingunni. Það var ekki, núna var ekki tími til þess að flagga þessu málum. Mm. Þá stökk svolítið Viðreist fram og taldi sig hafa þarna gríðalegt sóknarfæri. Mm. Af því að þeim fengju alla Evru nutcase-in yfir til sín. Mm. En það hefur ekki að sjá á könnunum. Sko. Samfylkingin fer upp eins og raketa. Já. En Viðreist setur bara eins og já, þeir haggast ekki. Já, ég kann ekki nefna eitthvað svona áramóta dæmi en það er eitthvað svona eins og kynveri hérna á hurð.
eins og urðarsprengja sko. Já, einmitt. Þetta verður spennandi að hérna við munum örgla fjalla um þetta næsta, þetta er náttúrulega pólitísku átökin eru um þetta og það, ég held að þessi gott og núna kemur ljós sko fyrir hvað hérna flokkarnir standa og ég legg til að þeir hætti að flagga einhverju hérna flagga einhverju sko einhverjum kenningum, kenningum og tala bara um pólitík. Já, einmitt. Já, sjáum hvort að þetta breytist eitthvað. Næsta frétt er já, það hafa verið auknar óskir um aðstoð hjálparstofnana. Það náttúrulega gríðarlega slæmt ástand víða. Já. Korn verður náttúrulega rokið upp. Já, það bara verðbólgan verðbólgan alla. Bólga á ekki fyrir. Nei. Mat. Nei. Og það eru fleiri sem hefur ekki fyrir mat. Húsnæðskostnaður er hækkað, leiga er að rjúka upp. Einmitt. Og þegar COVID kom, þá fjölgaði mjög fólki sem var að, hérna, fólk sem hafði mist vinnuna, eða verið dregið saman vinnan og það fór og skoði, þú þurfti bara að fara og byggjum að fá matargjafir. Það er vegna þess að þú byrjar á því að borga húsaleguna. Já. Og húsalegan er að hækka núna, þannig að þú byrjar því að borga húsaleguna og svo áttu ekki fyrir mat. Já. Og hvað gerir það? Mm-hmm. En mér veist þetta, hérna, það er alltaf að byrja að segja fréttir að þessu. Já. Hvernig sko verðbólgan er að grafa undan almenningi, kjörum almennings. Já, en Bjarni segir alltaf bara heiminn og aldrei alltaf betur. Laun eru miklu hærinn í Evrólandi. Já, við hérna munum taka eftir því ef hann segir þetta núna aftur. Hann sagði þetta bara í dag. Hann sagði þetta síðast í dag. Já, ekki um að hérna... Já, að við hefum aldrei haft það betur. Já, kaupmantur er aldrei mikið. Já, kaupmantur aldrei verið meiri, en hefur hann ekki sagt að fólk hafi aldrei haft það betra. Jú, það fælst í þessu. Það fælst í þessu, sko. Hann er að tala bara inn í sinn hóp. Hann er að tala inn í hóp sem að þeirra 30% sem hafa það best í samfélaginu. Hann er svo Inga Sæland er að tala inn í hópi sem hefur það best. Já, ennett. Þetta er svolítið þannig. Það voru annað, snjóhengjan er annað svona dæmi. Já. Það sem eru 4500 heimili sem eru óvarin, eru á breytilugum vextum og óverðtrú lánum. Já. Það er sí var að taka þetta saman. Já. Það benti á að svona stuðningskerfi ríkisins vegna húsnæðiskostnaðar sé eiginlega brostin. Stefán Ólafsson á Eflingu við líka bent á þetta og hérna ég tók dæmi að vaxtabótakerfinu á þann að það er náttúrulega það eru mjög fáir sem að hérna fá vaxtabætur það kerfi er að hverfa það er náttúrulega það er svolítið síðan það hvarf sko. Já, og ástæðan er svo að það er svo þarft að vera svo með lága tekjur til þess að fá að fara þar inn að þeir sem eru með svo lága tekjur til þess að fara þar inn í gefnum sem kaupir húsnæði og skulda þar lent ekki neitt. Nei. Þannig að það hefur brotnað mjög hratt sko. Já, einmitt. Já, já, herðu, það er hérna aukið ofbeldi í bænum. Já. Það er alveg hérna lögreglan er í því að handtaka menn fyrir ofbeldi og vopnaburð og annað. Já. Menn að skjóta byssun og döflinis. Já, það er ekki langt séðan að maður var tekin fyrir að skjóta og döflinis. Hvað þú var að segja þessu Marja? Þetta hafa verið miklu verið að þau var stung. Já, nei. nei, ég ætla nú ekki að segja það. Er það vesna? Ég held að sko það er að bara koma allt öðru í sig ofbeldisglæpir held ég. Ég held að það er mikið minna til dæmis, ég get alveg sagt það frá því ég var ung sko, það var alltaf einhverju slást. Já. Það var alltaf endalaust slagsmál nýr bæ. Já, en menn voru ekki með nýfa. En menn, það kom fyrir alveg sko, en það var, voru ekki svona Algjör bjánar sem voru með nýfa. En núna er þú veist, það er normalt að vera með nýfa. Nei, það er, ekki, það er ekki það sem ég ætla að segja. Ég ætla að segja að núna sko, það var ekki svona skipulagð gengjastríð áberandi. En það er alltaf í þessu fréttum, það er hérna ekki vitað hvort að svo sé. Já, það er alveg augljóst held ég að svo sé. Já. Þannig að hérna, ég held að, og ég held að ef svo væri ekki ám til lögreglan bara svara, nei, það eru engin tengsl, skilur. Mm. En ef að þeir eru svona farundan í flæmingi, sko, þá er mjög líklegt að það sé eitthvað svo leys upp á teiningnum. Já. Og ég meina, við erum að sjá svona eins og bara réttarhöldin hérna dögunum, þar sem að 25 menn voru í dómsal, skilur. Við erum vissulega að sjá... Ef þú átt risastór dómshús, þá getur það samband við Jón Gunnarsson. Þetta er hérna, afbrotafræðingar þannig að benda á að til þess að brjóta þetta niður að þá þarf að komast inn í þessa hópa.
Já. Þetta snýst mikið það, þú veist, já, það eiginlega bara komast inn í það, sko. Þannig að við þurfum, heldur að við, þróunin sé þá að við sem að fara að fá svona undercover. Nei, svona, ég held ekki, ég veit ekki hvað þessi að meina það, ég held þessi frekar að svona, þegar að lögreglun hefur afskipti, að þá sem mönnum vísaði einhvern veginn inn í einhverja svona viðtalsmeðferði eða eitthvað. Já. Alltaf að leiðin er ekki að auka vopnabrögnar. Nei. Afbrotafræðingar taka ég aldrei undir það. Nei, nokkulega. Herðu, svo allt að vera vitlaust í hérna Ísrael. Já. Knesset var að breyta lögum, svo saksóknarar geta ekki bannað Benjamin Netanyahu að hafa afskipti Nei. Af stjórnvöldum. Stjórnmálum. Stjórnmálum. Svo hann verið dæmdur fyrir sko spillingu Já. Sem að allir eru vila orðin á því hann verið dæmdur. Já. Mútusagni og Þetta hérna, hann hefur gert allt af sér sem að eitt stjórnmálum getur gert, að þá verður ekki hægt að meina honum að taka þátt í stjórnmálum, hann er að sitja áfram. Já. Þetta veldur gríðal átök í Ísrael. Já, ég held að það verið 100,000 manns eða eitthvað Já. Sem að mótmæltu. Já, og Rúf hafði eftir Rabbía sem að er í, hérna, í Bretlandi, Já. Að það væri sorglegt að horfa upp á hérna Ísrael, það eins og það verið að stefna í borgarastjöld. Já, emmitt. Ég ætla að leiðri þetta aðeins þannig að það var ekki sko 100,000 manns það talið að hafði 500,000 Ísraelsmanna hafi tekið þátt í mótmálaðgerðanum í dag. Já. Þetta alveg svakalegt. Þetta stigmagnast en, og furðuleg ríkistóð sem er þetta en samt hún nýtur mikil stuðning sko. Já, þannig að það er ekki allir út á götu. Það er margir sem að styðja ríkistóðinu bara fyrst þetta að vera Veistu hvað, manstu hvað margir búa þarna? Nei, ég maður. Það er einhverjum miljóni vantala. Já, ég þor ekki að gíska. Það er gíska 14. Já. Svo bara allir bestu vissöldin sem er hlustu á þetta geta að laða með mér fyrir það. Þetta er bara gísk alveg út í loftið. Já. Við hæsta bara allt í henni ekki vera Nei. Það hæfa að gíska ekki. Einmitt. Herðu, það var hérna, Alþingi var líka að samþykja. Já, þeir voru álykta. Já, ályktunum er mjög stutt og ekki lestum þetta. Jú, lestum þetta. Það er bara hálfsetning. Já. Alþingi ályktar að lýsa því að hungursneiðin í Úkraínu sem stóð yfir frá 1932 til 1933 hafi verið hópmorð. Já, veist þetta, já, fyrkjöð, þetta er, já, nefnt. Mm. Hér hafa verið ykkur menn setið þetta borð í mann og gjálfi, ég held að verið tveir sem að fjalla ummynda, sko, og sagt að þetta stæðist ekki sakfræðilega. Nei. Þú getur haldið fram að sko fólki hafi dáið út af hungri. Hungri, já, það er engin að deila það. Fyrir tilverknað sko aðgera Stalins. Já, komast aðlóksins. Hann ofmetnaðist eftir hvað gekk vel í innbyltingunni og vildi umbreyta landbúnaðunum með sama átakin og hafði verið gert við iðnaðin. En það mistókst herfilega, já. Það bara virkaði ekki með sama hætti og það leiti til hungursneðar og engin efast um það. Nei. En með því að segja þessi hópmorð er eiginlega verið haldið fram. Að hann hafi bara gert þetta viljandi, hann hafi bara ætlað að drepa alltaf. Hann hafi alltaf beitt hungursneð til þess að brjóta niður andstöðu Úkraínum hana. Já, einmitt. Hérna... Ég held að það sé langsótt. Já, það verður bent á það að hérna, ein svona aðferðin í stríði er að gera djöful úr andstæðingum. Já. Og það að vera samtlíkja svona er náttúrulega að vera haldið fram að sko rússar séu andstíkilegt fólk. Já, já. Og rússnir stjórnvöld séu andstíkileg sem er maður að vera, en þarna vera haldið fram að þau alltaf vera það. Já, já. Og það séu eitthvað illt sem að þarna, þetta séu fjöldamorðingar. Mm-hmm. sem að við erum að fást við innan frjálsu vestrann þjóðir. Já, þetta er áróður og það er skildur samþykkita. Það er ofsalega skrítið. Það var eins og það er stemmingið þannig að þú segir eitthvað nei, ég er nú ekki alveg til að samþykkita. Það þá er þú pútinisti. Já, pútinisti og stalinisti líka. Sko? Já, já, já. Þannig að hérna, þetta er bara, þetta er mjög svona pólar, sko, ég ætla ekki eins og segja pólar sér, verðin það svo fáir sem að leifa sér að andmála þessu, sko. Og það mátti ekki anmæli svo. Nei, það mátti ekki. Það með skóð, hérna Magnús hérna austurlandasérfræðingur. Já. Bernason. Hann sagði hérna við innrásinu Írak að þá var það hann í Bandaríkjunum að þeir sem að þekktu til svæðisins að þeir voru náttúrulega móti í stríðinu. Já.
Og þá hættu bara fjölmiðlar að tala við þá. Þannig við tölum bara við þá sem ekki þekktu til og voru ítt undir stríðið. En það var ekki rætt við þá sem að voru ansnúni stríðinu bara í 10 ára eftir. Núna að tala við þá og það sem að öllum eru ljóst að það voru tóm mistök. Og ég að sömuleitt þetta núna þeir sem að hérna, þekkja til átakana á milli, þekkja til heimsvalda pólitíkurinn í aðdraganda þessa stríðs að það bara ekki tala við það lengur. Það bara tala við þá sem eru til í að taka þáttir. Já, tala við já fólki. Herðu, en ef ekki, ættu með meira kannski? Já, bara kannski. Utan úr heimi? Utan úr heimi. Það er búið banna, eða það er búið herða viðurleg við samkynnið í Úganda. Já. Það er eiginlega svolítið svona sorglegt að fylgjast með því máli. Já, Gísli Rafn Ólafsson, þingmaður Pírata, lagði til að við myndum loka sendiráðinu. Hvað vittur það? Já, mér finnst það bara, ég raunin ekkit vitlaust sko, þannig að... Sendir það ropið í Moskvu? Já, ég veit að, ég veit ekki hvort að það er endilega sko, en mér finnst allavega að við þurfum að láta á einhvern hátt óanægju ljós, vegna að þetta er bara svona, frá okkar perspektífi séð og svona mannlegu perspektífi, þá er bara verið að brjóta náttúrulega hrikaleg mannréttinda fólki. Getur ég gert Guðmund Inga Guðbrandsson að senda þeirra í Úganda? Akkur viltu gera það? Ég bara, hann er opinn sanginur. Sanginur, já. En þú veist að hann er bara lífláttinn. Nú er það, já. Diplomat. Með þessum nýju lögum, sko, nefn hann myndi, já, ég veit ekki. Ég ætla ekki að, ég var þetta, þetta var ekki upp á stungu að drepa ráðara. En ég bara segja, sko, þetta eru svo. Þú segir, það eru ykkur aðgerið, ég er bara alltaf hvernig hvað sem aðgerir. Já, sko, þeir eru að herða lögin þannig að hérna, það má jafnvel dæma því til dauða. En það er endar, já, í einhverjum, og þar eru þeir að splæsa saman samkynhneigð og kynferðisbrotamönnum. Þannig að þú veist, þetta er alveg rosalega yrt. Þetta sé rúmlega svo barnanýð. Já, þetta sé bara eins og barnanýð. Þannig að hérna. Ok, og hvað getur þú gert? Ef þú vilt ekki loka sendur að henni? Ég, það er náttúrulega bara einhverja byltingu í sko, þessum málum í ýmsum Afrikulöndum. Já, hvað getur við gert? Ég veit ekki, en við getum allavega kannski, við opinbera getur alveg hérna komið einhverja álíktun til leiða. Ég held að það mætti alveg gerast. Okay. Tölum við hérna samkynniða í næstu viku hvað við getum gert í þessum málum. Þetta er náttúrulega versna, þetta er náttúrulega, er eitthvað neginn mjög krónist erfitt og vont mál í Afriku. Já, þetta er það. Það er hérna miklu fordómar og En svo er það náttúrulega eru réttindi samkynnið þeirra að versna í Austur-Evrópu. Líka, já, einmitt. Mjög rætt. Já, einmitt. Og það er líka sko forundlega hvað er að valda í Afríku, sko. Er þetta trúarlegt eða er þetta, sko, hvað nákvæmlega er þetta? En svo ég veit að í sumstaðar í heiminum er þetta trúarlega mál, sko. Þannig að hérna. Ég held að þetta sé eitthvað kultúrist, sko. Ég held að þetta fari Þetta er hérna þar sem að ég, þetta er allstað sko Já. Og ég skipt ekki máli hvort að sé sko Íslam eða kristintrú eða eða það, á svæðum þar sem er sko er hérna til dæmis á landamærum Benín og Tógó er svona hérna rætur hérna þessar trúar sem er mikið í Karíbahafinu sem er Já. Svona Vútu getur að vera svona afkvæmi að því já, já. En þar er þessu gríðalegur hérna, fyrirlitninga á samtíðum þar, sko. En það skilst mér sem það sé líka vegna þess að þar til dæmis þar sem hafi verið tekin upp hérna, kristintrú eða kaþólska og fólk alveg upp í alveg rosa kirkjusókn að það sé meira þar sem sé að valda Ja, það sem ég er að reyna að segja er að, að það er eitthvað dýbra inn í afrikunskum kultúr sem hefnir, af því að þú getur farið í það sem er íslam, þú getur farið það sem er kristintrú eða það sem að það hafa ekki sömu áhrif og þá finnur þú það sama. Akkurat. Þetta er allavega áhugavert sko. Við getum ekki skiljum. En við sem tala við hérna hvernig við frá Íslandi eigum að styðja baráttu samkynniðra út í heimi, fáum hérna eitt borð af samkynnið fólki til þess að segja okkur hvað við getum gert. Gerum það.